ဒီနေ့အတွက်နောက်ဆုံးရရှိထားတဲ့စီးပွားရေးသတင်းတွေကိုစူးစီးတင်ဆက်ပေးပါတော့မယ်အခောက်ရှိတစ်ချက်သားရင်စက်နှစ်ဆက်6သိန်းကျော်ကြာဆင်းလာပြီးနောက်ရွှေဆိုင်အလုံးနီးပါအယောင်ပိတ်ထားကြောင်းဈေးကွက်အတွင်းမှသိရပါတယ်ရွှေဈေးကြာဆင်းချိန်မှာရွှေရောင်းရမရှိဟုဆိုကရွှေဆိုင်များကအယောင်ပိတ်ထားပေမဲ့လည်းပြည်ရောင်းပါကဝယ်ယူတယ်လို့ရွှေဝယ်ရန်တော်ရောက်စုံစမ်းပြီးဝယ်ယူခဲ့သူတို့ကပြ
ရွှေဝယ်လို့တော့လဲဝယ်မရခဲ့သူချို့ကတုံးသက်ထားပါတယ်ရှမန်နေအော်တိုဘာလ17ရက်နေ့ကအခောက်ရွှေတကြက်သားကိုစက်20000ကျပ်ထားပေးမယ်လေအယောင်ပိတ်ထားခြင်းဖြစ်တယ်လို့ရွှေဝယ်ယူသူများကပြောပါတယ်အော်တိုဘာလ10ရက်နေ့ကအခောက်ရွှေတကြက်သားကြီးစက်20000တင်၄000ကျပ်ပေါရှိခဲ့ရကနေကမ္ဘာရွှေစေးစာစင်သွားတာကြောင့်ချက်9000ကျပ်ထမှန်စာစင်ခဲ့ခြင်းဖြစ်ပါတယ် ကမ္ဘာရွှေဈေးမှာလည်းအော်တိုဘာလ11ရက်နေ့ကတအောင်စကို1665ရှိခဲ့တာပါရှင်းနေအော်တိုဘာလ12ရက်နေ့မှာတော့ကမ္ဘာရွှေဈေးကတအောင်စကို1664ဒေါ်လာဖြစ်ပါတယ်စစ်ကောင်စီအလို့ကျဆောင်ရွက်ပေးနေတဲ့ရန်ကုန်တိုင်းရွှေလုံငန်းရှင်အသင်းကအခောက်ရွှေတစ်ကျပ်သားကို79,500ကျပ်ထောင်ချောင်းနဲ့ဈေးဖွင့်ထားပါတယ် ရွှေစင်းနုံမြန်မာနေမှုကိုထိန်းချုပ်ရန်ပြီးခဲ့တဲ့ရပိုင်းတွင်းကရန်ကုန်နဲ့မန္တလေးမှာရွှေပိတ်တာချိန်20နီးပါးကိုတကြက်သား25သိန်းဝန်းကျင်ဖြင့်ရောင်းချခဲ့ပြီးနောက်တရိပ်ပြနေတဲ့ရွှေစင်းမှာအနည်းငယ်ပြန်လဲကျဆင်းလာခြင်းဖြစ်ပါတယ်စစ်ကောင်စီကရန်ကုန်တိုင်းနဲ့မန္တလေးတိုင်းတို့မှာရွှေဝယ်လိုပါကမှတ်ပုံတင်တကောင်ဆင်းဖြင့်လူတအူးနဲ့ရွှေတစ်ဆယ်ကျပ်သားရောင်းချပေးမယ်လို့
ဒေါ်လာစင်းနှုန်းကတော်တော်လာကို3000ကျပ်အောက်သို့ပြန်လဲကျဆင်းလာခဲ့ပေမဲ့လည်းစင်းနှုန်းအတက်အကျရှိနေစေဖြစ်တဲ့အတွက်ရွှေစင်းနှုန်းမှာလည်းတည်ငြိမ်ခြင်းမရှိသေးကြောင်းရန်ကုန်ရွှေသင်းကပြောကြားထားပါတယ်။ ဂျပန်နာမည်ကြီးတိုယိုတာမော်တော်ကမြန်မာနိုင်ငံမှာစက်ရုံဖွင့်လှစ်ပြီး၎င်းတို့ရဲ့မော်တော်ကားထုတ်လုပ်မှုလုပ်ငန်းတွေကိုစတင်ဆောင်ရွက်နေပြီလို့ဂျပန်သတင်းဌာနနီကေးအေရှားကရေးသားဖော်ပြထားပါတယ်။ဒီလောဝါ2စီးပွားရေးဆောင်မှာတည်ရှိတဲ့ကားစက်ရုံကို2029ခုနှစ်ဖေဖော်ဝါရီလမှာစတင်လဲပတ်ဖို့စီစဉ်ခဲ့ပေမယ့်နိုင်ငံရေးနဲ့စီးပွားရေးကမောက်ကမဖြစ်ခဲ့မှုကြောင့်19လအကြာမှပဲလဲပတ
Bo. Lagano yet see single, two CYs on Seaman Kanguemu Anna by Nitan, Timpia Kede Lutiaware. Three yem yatuya. I lost pick at Trakarigo, testing at Sayunga. Pigan at Satima la Grega. A things are Tolo Mudin at Satin Lepa Kevi. Lars in Tolo Naimuga, Dazi and Nenge da Shimelule Mioliaware. Peering at Toyota, a young goose Larry Nine. I lost pick at Gamia Adra. A mazago, Ingani got Satin la Canibi. Tolo Mugo, Gantat Talo. People may yet a dita guru, Ama can I move machine night out. Goose letter who got Piota Taware. Natal Sakogunit Mila Martina get it Mula season ya. Toyota got a nickel. Highlands picket a sea ye, Natal Naya Tolo Po. American dollar, Nasa Natanzo Jenim Yonama Pippi. Toyota ye, Yama Junico. Toyota ga, Shesangaya Gainone. Toyota Sushuga, Sangaya Gaino by Saimare. Sanoilama August Ladre. Yaman Yama, Moto Yin Yanta Muga. A sea, it's out of Naya cana she gave me. Dee Jagga, Natana Satakuni, Vivila, Anna, the impisim a tanging atter. Tawa tota sent to Agibare. Shakulo, a young nido yatting at the state of Iron Pier. Nangata, a young with Sisem Mugu, hand double. Sikon si baga. Moto Gane, a say bind to the Mugu can that keratao. Nangadri, Moto Yin Tolomu a kerke good tin hat sigibare. Sikonsi lao can boho banga, pin sin like that new tata ha. Banrigo, a tete shizi de lo. Banning with this sanya tension to regard talk yap your tata ware. Banrima, yama tang win at tashi yame. A nes on tea than we look at at two are. Our bar dine, pin sin thumma like de lo. Sikonsi lao can boho banga. Begin a yapanga topian like that pibare. A soa topian say ya. Boho banga, banrima tashi yame.
အနည်းဆုံးတည်တံ့ငွေလိုအပ်ချက်အချို့မှာ၃၀၀ကိုင်းနှုန်းထားရှိရမယ်လို့သတ်မှတ်ထားတဲ့အနေနဲ့စည်ရင်းရှင်အံ့ငွေအနေနဲ့ငွေသား၂.၅၀၀ကိုင်းနှုန်းကိုဘဟုပံမှာထားရှိရမှာဖြစ်ပြီးကြန့်ရှိတဲ့၃.၃၀၀ကိုင်းနှုန်းကိုတော့လက်ဝယ်ငွေသားအနေနဲ့ဘဏ်တွေမှာထားနိုင်တယ်လို့ဆိုပါတယ်။ဒါကြောင့်စစ်ကောင်စီလောက်ကဘဟုပံရဲ့အခုထုတ်ပြန်ချက်ဟာ ဘန်ရီအဖို့ငွေသားလက်ကင်ထားရှိမှုပမာဏကိုလျှော့ချခြင်းနဲ့ရည်ရွယ်ချက်ပါတယ်လို့ဘန်လုံငန်းဆိုင်ရာကြမ်းကျင်သူတွေကပြောပါတယ်။တစ်ဖက်မှာလည်းဘန်ရီဟာလူမှုရဲ့ယုံကြည်မှုကိုပြန်လည်ရရှိဖို့အတွက်မိမိတို့စီမှာစူးစမ်းထားရှိတဲ့ငွေအနှံသူတွေကိုငွေသားထုတ်ယူမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးအနည်းငယ်ဖြေလျှော့မှုတွေလုပ်ပေးလာတာရှိလာပါတယ်။ဒါပေမဲ့ပြဿနာကဘဟုပံမှာငွေသားအနှံမှုပမာဏဟာရခိ
Panema, without by Simu attain at Yinsain Layabu Shinibare. Sikansi Lao Campo Banga. Panu in it, taint them Mukala, now so yama. Pianya station and we yat lagal. Pianya lowe Tashi yamet with that yat lagal. The man yak I know a didigo, Pimmy yame lusubare. A gay with the matter up, Pimmy Timishibaga. A soba ban up. And there's on Tidan we look at her, like Namu Machine Pan Pit the Maca. Dante based on Yamelo, the debate Topian Tavare. A soba, and there's on Tidan we look at her, Pinsin the Matter are. Natal Nasan Nakuni, Autovala Sunny Anima Sardinga. Natal Nasat Tonguni, much like Nasashi and Eti at Tongu Diamelo Diabare. Mombine Atra, Pogo Dying Way. Young Kashi Yuani. Shango Molamai Galama. Anatin Sikonsiga, Estre Sanis Sisi Nirata, Dayaza, Doya me Kayiha, Nayaza, Doya de Kayiti, a catzoni arelo, Kita Pidurine, Yamoni got Yoware, Sikonsi Laka, Tapwe Winiga, Lozo Y a Tang Piazane, Estre Satta Semi, Sisi de Niyama, Moto Yenego, Dansi Kaimi, a Saint Amyaza Sisi Nire Adra, Kita La Murima, Mulula at the Tanza Muripo Niaraba. เอสเรสเนสเซเรตเนียมาเอซีการิโยกงเจงกาจิริโกบาแดนซีบีสเซเนราผิดแต่ตั้วมะนะป้ายแดนซีเยญะเนป้ายลောက်มาสเซบีราจองเตยะคยีโกเนยะจาตวายาเรลุชิมองตะอูกาเปียวบาเดดาอะเปญเอสเรสเนสเซโบอะตั้วอะเฉิงจาเมนซาซองไซเนียาเรอะเปญสเซบีลุญะเฉิงยောက်ตวายินเลสิกองซีเยญะมะถั่วยะอเมนจองคยีเสร็จตั้วลุมะยาเรอะตั้ว Lisa Yaniarine, Lanry Boma, Nyay Yanayara Rishila Lu Tiavare. Akulo, Sikang Siga, Lonzong Yego, a Chang Piavi, a Chain Jamias are Sassini Raja. Ki Dola Yama, now Nitan Jamurinet Zong Dunia de Lo. Gato Dalo Shiele, Tanje Sobi, Winga Dango, Salama Piape, Down Yuni Raja. Wego Tosia Piniare Lo, Ki Dop Yu Duga Piovare. Lashima, Sikang Sia, Isri Saja. Ki do la re ka, gong si po sao ne ni yama, tam ma chen duen yao shi zi ma shi ve, a chen zan za mu re pi po ni ya ra zao. A yin lo ki yi ma duen zi ro de lo, ma pi ma ni a lo ke sa shi ma da do la mu shi ro de lo, ki do bi du te u ga piyo wa re. Si gong si ye, e sri sa ta sin ta re ni ya ha, mo, ki yin ne, den ni na yi di ta re ga twa shi re gong bi si re go, a di ka duen po re lan zao ma di shi ni ra zao. A cool old Santa Murray she did a draw. A yellow, gonsi season, nine Murray machine away. A car can it inside near up your body. Most of our Athemia, Yakuya Paima, Sigua dream will our Adam. Sansi and Eng is our semi. Does in it where you do long tarry gondary, a shone bonny yellow. Champion it down by my sangondary term at the Yabare. Let she send the drip all abbey. Amusa like Nasali Biba Santa Echo Natown Jagani, Naran Zazza Labi Sisal let Jasin I wear Shirazan Yahweh in the Lutiaware Santi Bodin Pidazan Way Yoniga, Sansi Rishota like Dapi Sampia Lemesuret Rinu Tashi Tarazan A yin where you tarari Yamagong Debe Dazin it where you meet Tarit Sandy Pillow, a shone pony Arabe Pibare Shambi Nema Savasa Ega Amya Piashi Beme Shansan Goda, a diga saipu raja. Eari dine, sagain tanga trashi de sango. A diga ata niabi. Shaku shansan a dip bobby pika. Shansan haunt ego. Just a thong so pause shi down the yaware.
Leshi champion at down my sansi guama. Sadong do a miasum today. Emata to ego, lead on out on that Wednesday. Piapon possan shed the ego, chow down chow down that Wednesday. Shibo possan to ego, go down that Wednesday, pause she needed look the yabare. Shakuya pine tree, young gom yo mashide. Pinon gong see dango. Sanet square win yamu, nasaka mint that nilo. Sansi and eng it as in needed look the yabare. Yamasan, people will do as she be may. We let no minion tamu down. People jimpo yama, a cat came yas or she navy. Let she pull in yadi. Savate potting my pipola make we let no go, something needed loo. Sangon neri tamati yaware. Japan Langama, go bit down. Neza taint so tate miago, pier shop be like be. Piranki dog and I go, piele at that thing and so well here. Nazin, Louis, when ya quick can that samya. တူရဲတော်လာခွင့်ပိတ်ပင်စမြပါဝင်ကျူတင်စီစဉ်ထားခြင်းမရှိတဲ့ခီးစင်များကိုပါအော်တိုဘလ၁၁ရက်နေ့အင်္ဂါနေ့မှာပြန်လည်ဖွင့်လှစ်ပေးလိုက်ပြီဖြစ်ကြောင်းသိရပါတယ်နေ့စဉ်ပြည်ဝင်ခွင့်အားလူဦးရေ၅000တိတက်မှတ်ထားခြင်းအပါအဝင်အဲလန်းညွန်များနဲ့တွားရတဲ့ပက်ကေ့ချ်ခီးစင်များကိုလည်းရုတ်သိမ်းပေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ဒါအပြင်ကရောဂါမတိုင်မီကဂျပန်နိုင်ငံနဲ့ဆုံးလုံးမှုသဘောတူည
Chang Le Popia Tavare. Neza Tinso Mumiago Pisho Jinha. Shangui Ane Nijima. Japane, a San Nangan Rija. Nangaraga Palemuri, Bumun Legu Tomu Lazi Valle me. Bido, Japane. Lumu Siva Lo Shamuri Adrele, a Joshi Sivali Melo. A soya quit a dream window. Hirokasu Masunuga Piojake Vare. DC Singani to sing. Birin Pipa Kito Ederi Do Labo. Kayoga Chang Song Dre Niare. Wellu up Yale Shintan Labune. Dita Rego, Yale at that win la zebo. Kuni Pena Melo, Mjolin Varelo. Taitan Suya Pioye Sogan Shiduga Piojake Vare. Neza Tinso Musho Tatine. Kito Long and Mintinye Lo Shamu Rego, Yinon Lia. Daha Kito Long and Adra. A tingia need a neva velo. Kido Winzi Gale. These are things I shouldn't want to come up your jacquevare. Japan Nanga yet Nesa Tinso Muri ha, Tinsel Lomi. A tain gala jammy and lona down. Biren pi by a weaver mumia canny abbey. Winzizo, Fumiro Gishi Dagale. A tado, G7 Nanga mian need to. Winguit Longans in our poor son Tommy look good deep you tavare. Natal Sagogune, Gavalon Sanya Govic Gayoga Mipuamiga. Japan Nangando, Gavale Kiide. သုံးဆက်တဲ့တမကူတဲ့စန်စင်တင်လာရောက်ခဲ့ပြီးလာစစ်နှစ်တန်းကျော်ဝင်ရောက်ခဲ့ကြောင်းသိရပါတယ်။သို့တော့ယခုနှစ်ဩဂတ်လအတွက်ခံမှန်းစီကိငင်းနဲ့မှာတသိန်း600ကျောင်းရှိရတာရှိကြောင်းဂျပန်မျိုးသားခီးသွားလုပ်ငန်းအဖွဲ့မှသိရပါတယ်။အကျဉ်းတော်နှစ်နေပြီးနိုင်ငံသားတွေအကြီးအကျယ်စီးပွားရေးစက်တဲနေပေမဲ့ဝင်ငွေအလဲလဲစစ်နိုင်ငံဆိုတဲ့သတ်မှတ်ချက်ကိုပြောင်းလဲမှာမဟုတ်ကြောင်းတည်
အဆိုအဆုံးစီးပွားရေးအကျပ်တဲတွေနဲ့ရင်ဆိုင်နေရတာဖြစ်ပါတယ်။အဆိုရကဒေါ်လာဘီလီယံနဲ့ချီများပြားတဲ့ကျွေးမီတွေပြိနေပြီးနိုင်ငံသား22သန်းအတွက်လည်းစီးပွားရေးလူမှုရေးကဏ္ဍပေါင်းစုံမှာအခက်အခဲတွေကြုံတွေ့နေရပါတယ်။သီရိလင်ကာဟာဝင်းဝေးအလယ်လက်ဆင့်နိုင်ငံတစ်ခုဖြစ်ကြေညာထားပေမဲ့နိုင်ငံတကာဖွဲ့စည်းတွေစီကချင်းငွေတွေပို့ပြီးလွယ်လွယ်ကူကူရရှိနိုင်အောင်ဝင်းဝေးအစ်စ်နိတ်နိုင်ငံအဖြစ်ပြောင်းလဲသတ်မှတ်တင်ဆောင်လွတ်တော်အမတ်တချို့ ਨੇ စီးပွားရေးပညာရှင်တွေကအကြံပြုခဲ့ကြပါတယ်။ဒါပေမဲ့သမ္မတရာနေဝီဂရီမစ်ဆင်ကတော့နိုင်ငံရဲ့ဝင်ငွေအစင်လက်ရှိသတ်မှတ်ချက်ကိုအပြောင်းအလဲလုပ်တာမျိုးမြင်ရမှာမဟုတ်ဘူးလို့ယတိပြတ်ပြောကြားခဲ့ပါတယ်။သီရိလင်ကာဟာဝင်ငွေအလဲလက်ဆင့်နိုင်ငံအနေနဲ့ပဲဆက်ပြီးရည်တည်နေမယ်လို့သမ္မတရာနေကဆိုပါတယ်။တစ်ဖက်မှာလည်းကမ္ဘာ့ဘဏ်ရဲ့နိုင်ငံတကာဖွံ့ဖြိုးရေးအဖွဲ့ IDASC ကချင်းငွေတွေရရှိဖို့အဆိုပြုတောင်းခံထားကြောင်းသမ္မတကအတည်ပြုပြောကြားသွားပါတယ်။ IDA ဟာကမ္ဘာ့ဘဏ်လက်အောက်ခံအဖွဲ့အစည်းတစ်ခုဖြစ်ပြီးကမ္ဘာပေါ်ကအစင်းရဲဆုံးနိုင်ငံတွေရဲ့စည်ရဲနွမ်းပါမှုလျှော့ချရေးအတွက်စီမံကိန်းရန်ပုံငွေတွေထုတ်ချီးပေးလျက်ရှိပါတယ်။ကိုလံဘုံမြို့တော်မှာရှိတဲ့ကမ္ဘာ့ဘဏ်ရုံးခွဲကတော့တိရိလင်ကအစိုးရရဲ့ချင်းငွေတောင်းခံမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးလောလောလတ်လတ်ဗမာချက်မှမပေးသေးပါဘူး။တိရိလင်ကအစိုးရကပြီးခဲ့တဲ့နှစ်မှာနိုင်ငံသားတဦးချင်းပြည်မြဝင်ငွေကဒေါ်လာ3400ဝန်းကျင်ရှိတယ်လို့ဆိုပါတယ်။က
Kavavanga, Nangan Dari, Piamia, Tane, Wingway, Tatanshisanga, Dola, Alshi, Nangan Riguda, Wingway name Barre, Saint Tamajang, Tiavare. A good disappear at Agaro. Now, so ya see why you didn't tell Yari Vepsipare. Dinea disamugo, Talaune, Yanavia, Zeche.